Evet arkadaşlar, Honda VFR 1200 Cross Tourer fren balatası değişimi çekmeye çalışıyoruz nacizane. Şimdi arkadaşlar, bu kaliperimiz aslında şuralardan sökerek komple kaliperi de çıkartabiliriz. Daha güzel, belki pistonları da temizlemek için. Ama sadece balataları değiştirmek için şuradaki şu saplamayı sökmeniz yetiyor. Ben aslında biraz gevşettim. Zor zar gevşettim bu arada. Çünkü epeydir açılmadığı için biraz yalama yapabilirsiniz. O yüzden böyle sağlam bir lokma gerekecektir. Bilginiz olsun. Ya da hani sağlam sökebileceğiniz birisi lazım. Şimdi olay bu. Bunu söktük. Zaten şöyle ilk başta pistonu biraz geri etmek için şöyle elinizle çekebilirsiniz. Balata böyle çıkıyor. Balatalarımız bunlar. Balata böyle çıkıyor. Şimdi yeni aldığımız balatayı aynı şekilde takacağız. Ama biraz şunu ince bir zımpara yapmamı önerdiler. Birazcık da yağlayacağız bunu ki orada hareket eden balatalar rahat hareket etsin. Bunu şöyle biraz tozunu pasını alması için yıkayabiliriz. Ben daha önce yine fren balata temizleyiciyle yapmıştım. Pistonlarımız bu durumda. Azıcık görülüyor. Yani daha temiz olabilirler. Ama bunu bir dahaki fren bakımında artık piston temizliği, kaliper temizliğinde yaparız. Ya da yaptırırız emin ellere. Şimdi o zaman ben şöyle telefonu bırakayım. Çalışacağımız alana. Fren balatalarının arkadaşlar Volt Sinter'li bir balata olduğu için fiyat performans anlamında iyi de bir fiyat olduğu için bunu aldım. Normalde işte bizim motorlarda Sinter'li kullanıldığı için bir sürü marka var. Bunların içerisinde tabii ki de şeyler de var. EBC'ler falan filan da var. Onlardan birisini de kullanabilirsiniz diyelim. Burada. Bu taraf. Şu arkadaki metal korumalarını çıkartacağız arkadaşlar. Onu yeni balatamıza takacağız. Herhalde bu kadardır yani aşağı yukarı yapacağımız iş. Bunu da çıkartalım.
biraz zorladı bizi ama yerleştirdik yerine. Şunu azıcık daha zırpalamamız lazım. Şunu arkadaşlar, şu pimi birazcık burada hareket ettiği için balatalar, bunu birazcık zımparalıyoruz. Bir de şöyle yağ süreceğiz. Şimdi sıkacağız arkadaşlar. İlk önce şunu bir boşluğunu alalım. Sekiz. İşte bu 8. Kaçıran bir 8. Bunu birazcık daha lokmamdaki 8'de problemli. Bu kadar arkadaşlar. En azından arka baltayı değiştirmek pratik bir şekilde böyle. Ama dediğim gibi komple kaliperi çıkartıp temizlemek daha mantıklı olabilir. Şimdilik pratik bir şey yaptık. Birazcık temizleyelim böyle. Az önce yağ döktüğümüz yerler ki problemimiz olmasın. İşte. Bu kadar. Teşekkür ederiz.